don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my friends on the TV. It's the Nedbank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm trained by Umkhulu. Hey, Stibo. Yeah. What are you? Yes. The CEO of Menp Entertainment. Aish, unto yonke. Yeah. One by one. Bazakunya. Amabhluku azoqala umoya. One by one. Igame ibona kanjani Mkhulu? Aish mfethu. Andiyazi noba andikabikho sure noba igame seyidlalile ingathi kumndisalele. Yeah. Ingane ndisezaphinde ndivuke ndithi ndiyestadium. Yeah. Andifuni noyithetha andikho sure ndizawubhiliva ngomso. I believe it. You better believe it. Ndawubhiliva ngomso uba ndiyitshempa. Mawulele wavuka. Xa ndivuke ekuseni ndileqa iflight e-East London qombe tyhini sigqibile ngapha ndiyitshempa. I'm a chance. Andibhilivi ngoku. Masubuyele ekhaya. Yes. Namankholo Mkhulu. Mkhulu, Namankholo. amakhosi ndiwaxelele ndathi guys, uNabi uyapheka. Elushilo Mkhulu. uNabi uyapheka. Ushilo. Bathi ngoku ndithi mna ndithethi nganabi ndithi abantu abakufutshane kuMr Mtawungu mabalungise icontract kaNabi. Yes. Ifuna uEdwa more 10 years. Yeah. Kaloku thina oko sasihlupheka iminyaka kunzima Yes. kodwa siqalile ulibona ilanga today. Today after 10 years. La makhashakasha kudala esigezela nalapha kuwe Mstibo. iKaizer Chiefs kuyinto ohlekisa nalapha kuwe. Abayiboni Mkhulu. Kodwa today iSouth Africa ilibonile ilanga. Yes. Uzamile uNedbank ulwa nathi. Yeah. Ufuna usabotage ngamatikiti. Yes. Ecinga uba supporters zeChiefs azizuba khona. Zafe. Zaphelela. The stadium. Zathi boys sizanibonisa. Yeah. Yes. Today singumzontsundu iSouth Africa manje icontinent yaseAfrika. Yes. Ilibonile ilanga. Exactly. Ndifuna uthi bra Yeah. imanagement yeKaizer Chiefs Yes. mayinike uNabi yonke into ayifunayo. Nabi must go to a market. uNabi asiphathele istriker bra. Yeah. Istriker sakwenza sure siyabulala. Equality. Bongeza ugoalkeeper. Yeah. Ongeza ugoalkeeper. Yeah. Akhangele nezinye department azifunayo mabamnike uNabi into ayifunayo. Yes. Bra, xa uNabi besimcela sithe Nabi please sicela nje Nedbank usiqualifyise eAfrica. uNabi usinikile Nedbank. Yes. Mandithi sicela nje itrophy eyi-1 kuye. Yeah. Usinikile Nedbank. Yeah. Wasinika ntoni? Wasinika i-Confed Cup. So sisitshempu today ngenxa kabani kaNabi. Yes. So siyabulela bra into besicele kuNabi iyenzeka. Yes. Man of the match. Man of the match le inikweyo ngucaptain. uMarty Mkhuluwe usebenzile kakhulu. Yes. uMarty usebenzisile kakhulu. Yeah. Kodwa ndine message man kwiKaizer Chiefs kwiKaizer Chiefs management. Yes. iChiefs xa ipromoter intwana kwi-development Yes. mayingazi izozenza i-ornament phaa etimini enkulu. Mazinikwe ichance idlale. Yes. Most of the people they think Umufukeng is better than uVilakazi. Yes. But uChabalala akadlaliswa. uVilakazi unzima kakhulu. iChiefs inomtrusta uVilakazi. Ithi nathi naluxanduva dlala ibhola uVilakazi. That boy is powerful.
powerful. Yes. I-Chiefs iyapromota yawugqiba benze i-ornament abantwana bagcina. Yeah. Check uDuba kunini uDuba wapromota. Kanti sigcine intwana edangerous kakhulu. Sibacenga oZwane, sibacenga oJohnson bengabadlalisi abantwana. Kanti oDuba ba-strong. Yes. I-Chiefs develop umntana mayimnike i-chance adlale ibhola. Exactly. I-Chiefs brain equality. Eningi mkhuluwa. But bekuyi-bad luck nje yoba singafumani nix. Yes. But today sibonile. Yeah. Asizube sithi equality was the better team in South Africa, bro. But Kaizer Chiefs must give Nabi yonke into ayifunayo, bro. Kule season izayo. And we are going far. Masisupport any team. I-Chiefs yenze right. I-supporters zenze umsebenzi wazo. The last one, i-supporters the-Chiefs masiqale usupport ey'ntwana ze-development. Yes. Because if ezantwana sizi-introduce kwi-supporters ezininzi zizawufike zibhayize phezulu. Yes. Masiqale usupporta i-DSTV in numbers. Bathi benyuka abantwana babe beyazi crowd. Danko. Mkhuluwa akhona amasingela adropile ukhona music ophumile bawuthole kuphi abantu. Okokuqala ingoma kaNapi ndandiyibhalile ingoma kaNapi ethi sincede Nkosi usipha amakhaphu siphethe uNapi. But ibhluko zagcwala umoya ndayifihla. Hayi ndayenza uNapi engakafiki. Fika kwaNapi ibhluko zagcwala umoya ndayifihla. Laa ngoma ngoku ndizayilotsha official. Ithi siphethe uNapi sicela amakhaphu ikhaphu ingenile. Danko. Thank you mkhuluwa.